No yog koom kub li. Koj txhawj tsis na, nyiaj xwb na yog, ib tas no 100 txhiab xwb na, nqis kom txog 30 txhiab xwb tsum xwb na yog. Nyiaj npaj na, tsis siv nyiaj Nplog no yog teb chaws no kub na yog. Lub sij hawm no tsis tau txog kuv lub caij mus teb na. Yog yuav los ua poj niam tsev zoo ces kav tsij nyob twj ywm tsev xwb, luag tej mus li cas kav liam luag tej na. Niaj hnub nyob xwb, twb tsis muaj dab tsi noj, nyiaj tsis muaj siv, mov noj tsis muaj ces mus ib mus teb os. Teb teb los ntxhov hnyo fab li fab. Kuv mus khwv nyiaj nruab hnub xwb, koj pw xwb peb niam. Ua li kuv has xwb, kav tsij mus tsev. Tus poj niam no cas mus liam li thiab. Xyov mas, cas mus leej ib hmo ib hmo los pw ib hnub ib hnub li os Sawv. Nyuaj tshaib plab li os Sawv. Sawv. Mus mas mus tsheej hmo tsheej hmo los txog mas los pw tib tug, cuag tuag. Xyov li lauj. Sawv, kav tsij sawv mus hauj lwm na. Alo, qhov cov qub xwb no mas yog tim os, qhov qub xwb no mas. Li ntawd na, muaj tsi thiab na? Li ntawd. Muaj tsi? Ua li cas? Kuv twb hais rau koj tias koj nyob twj ywm ne, kuv ua tsi kav liam liab kuv na, tseem yuav ua rau kuv tej muaj no xiam ntsej muag thiab os. Es koj tej muaj tseem ceeb tshaj thiab los? Pom kuv muaj xov tooj rau no. Kuv hais rau koj na, hais tias kuv dhuav koj mus li cas no. Hais tias kuv dhuav koj na, kuv qhov twg ces kav liam kuv na. Xav pom. Ne ne, kuv twb hais ne. Tsis nqis los tsis pais. Kuv twb hais rau koj tias kuv mus cuag kuv tej phooj ywg ces koj txhob los ua rau koj rau kuv ne. Tsis nqis los, saib koj tej phooj ywg tseem loj tshaj thiab cas. Kuv tej phooj ywg tseem ceeb xwb koj na, koj paub tias kuv dhuav koj mus li cas. Tsis nqis los tsis Tsis mus tuag rau. Tej poj niam no ntshaw yus tej nyiaj dhau lawm, los yus tsis ua zoo thiab, yus mus cuag tej phooj tej ywg mas tseem tuaj thaj yus thiab. Yuav tej no los khuam kev thiab. Tej no sau ntsis li no xwb. Koj puas paub tias hnub no koj tshuav tsi na? Hnub no kuv dhuav koj, kuv dhuav npaum nkaus li dhuav ib tug neeg uas tuag tsis lub ntxhis tau xya hnub tag hmo lawm. Kuv hais rau koj tias qhov no tsis yog tim koj su xwb na. Ib tsam ces nej pluag zoo lawm ces ho tsis muaj tsis hnav thiab ces kuv muab tau plaub ce rau koj. Ntiab tawm vaj tawm tsev los ua ib su ib su ntawd xwb. Tus neeg kuv zam yuav no, kuv ces tsis yuav koj no. Tshau naj koj mus. Hais tias tau xwb, yog qib sab no ces tsis tau peb. Cov nyuag neeg liam li koj no los nrog kuv nyob kuv kuv ces liam kuv xwb no. Nej cov neeg ntshaw nyiaj xwb no, koj niam koj txiv koj cov nus mab yuam li kuv xwb no. Kuv tej nyiaj kuv cia coj mus phab xwb no. Koj pab pais. Yog koj tseem qeeb thiab ces mas nce tau xwb. Ntsam tau tsis tau thiab ces npuaj ntsej muag kom ntsoog xwb. Li no xwb. Neeg liam zoo koj tiag. Koj tuaj leej twg yeej tsis tuaj los? Qhov los ntsuab tas yeej ntaus koj. Yog niag tub tsis tsim txiaj li tas los tsis yuav. Nrog kuv nyob los tub nkeeg li tub nkeeg, niag tub tsis tsim txiaj tsis ua noj tsis ua haus li ntshe txiaj yeej ntaus yeej ntaus xwb. Hais zoo zoo xwb hais rau dig na. Tom no ces tsis tsim txiaj dhau, cov rov los thiab kuv mas laj ua yug dhau lauj. Ntsej muag liam ntsej muag txhob txhiaj. Xyov li los paub hais tej ntawd no li. Ua ntawd mas yeej tsis yuav tuaj wb mas rov qab nrog wb nyob, kuv tseem hlub koj qub, txhob tu siab na. Tuaj ntshe pw nram qab cub xwb. Poj niam dab tsi, hais rau tej muam hais lus zoo me ntsis me ces hais phem tag npaum li, poj niam siab phem tag npaum li. Yog nej cov niag noob ko ces yeej phem ib yam xwb, tos niag muam muaj neej tsis tsheej, txhob hais tsam tsis yuav koj ces nej tau khaws nyob. Koj pheej liam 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 rau dab laug tus tub hias thiaj muaj cov neeg tsis kaw no tim kuv na, tim nej niag muam tsis tsim txiaj ne. Nrog kuv nyob los xyob txhiaj luaj, kuv yuav lawv los xyob txhiaj luaj, lawv thiaj li tsis yuav ua neeg tsis kawg yeej rov qab los mog. Koj phem tsam kuv tsis yuav koj thiab. Ntshe kuv tsis yuav nej cov niag nus muag xwb. Poj niam dab tsi ces phem tag npaum, hais zoo ntsis ne. Hais zoo npaum no koj txhob hais tsam ib chim kuv tsis pub koj tshawb kuv. Ntawd mas kav liam ywj koj siab. Ua tos nej ko, qhov twg qhov twg los kuv khwv rau noj nkaus xwb, dhuav kuv dhau lauj. Tsis yog, kuv rov qab nrog nej nyob os. Xav tias mus tsheb mus kawg no ces tseem rov qab los thiab lauj. Niam, tsis na, kuv xav tias ntshe phooj ywg tuaj saib peb los, kuv nug tsis yog los nrog peb nyob dua los. Rov qab los, ntsej muag ntawd, ntsej muag maum dev ces nrog peb nyob los xyob txhiaj luaj nrog dab laug lawv nyob los xyob txhiaj luaj li, lawv tsis yuav, twb muab xa rov qab tuaj, muab rau tas qab tuaj. Ntsej muag ces ntawd ces kuv tsis ua hauj lwm li, nws mam ua ib leeg niam. Tsis ua kav liam mas, nws twb los mas cia nws ua, nws twb xav los ua tej hauj lwm no. Me tsev tej los sw hnyo tau cheb ho me zaub npua tej tsis tau tsuav dej los tsis tau nqa, me zaub nyuj los tsis tau de thiab. Cia nws los nws mam los ua, nws ntsej muag xyob txhiaj no na. Tsis xav yuav lawm ne. Nrog los nrog peb nyob thiab ces niam, ces peb ces poob tag li os. Poob tas li le, kav liam, xyob txhiaj no ces xyov koj txiv los koj txiv hais tsis tau li cas li los. Koj txiv yuav cas hais cas, kuv hais xwb koj txiv twb phem li kuv tsam koj txiv tsis yuav no ho. Yuav cas hais laib, liam li ntawd, xyob txhiaj dhau os, kav liam. Txib nws ua tej hauj lwm tod xwb pab. Tab tom na. Ua cas tej tsev no xyub los, tej tsev tus li. Tsheb tsev, koj ntxawm, tsheb tsev, tsheb tsev tsuav zaub npua, zaub nyuj tas de zaub nyuj thiab. Los nrog peb nyob tsis zoo li thaum, thaum ub na. Nrog peb nyob es nquag tsis nquag tsis pub mov rau noj li na. Tsis tsim txiaj koj na. Hais tsis tau ne. Koj los kiag ces peb tsev no cia li liam raws koj li os, tsis paub hais li os. Rov tos no ces ntshe tseem ev vij sub vij sw los rau peb xwb. Los es puas muaj txiv yuav na? Yuav cas muaj lawm. Rov tom no ces tsis xav mus ua neej li na. Es yog los yeej tsis yuav, tej zaum yeej yog thaum nrog peb nyob los yeej tu tu nkawg. Tej hauj lwm no yeej tsis ua li. Rov tom no ces xyov li os, tsis pom qab hais li. Tu vaj tu tsev, cheb vaj cheb tsev, tsuav zaub npua, de zaub nyuj. Qhia koj paub no, koj mus ib lwm los li ko, koj muaj mob muaj nkeeg peb tsis pub koj pw hauv tsev na. Tseem yuav quaj tsi, rau rau siab ua hauj lwm los mas. Koj lub sij hawm koj quaj koj ua hauj lwm os. Qhia koj paub hnub koj muaj mob muaj nkeeg peb tsis pub koj los nyob hauv tsev na. Kav tsij tsuav zaub npua na koj na. Tsuav zaub npua tas ces cheb vaj cheb tsev ntxuav tej tais diav no. Niam, neb nyaj neb txob ces pheej txawm mas neb tsis paub tias nws nyuam qhuav los nws tseem tu siab no los. Yog nws nim paub tu siab na, paub tu siab npaum no ces yeej tsis nrauj yawm yij los rov qab los li no li os. Kav liam thiab, txhob cem cem thiab. Yog, tom sob txhiaj no ces sob vij sub vij sw tau peb. Koj tsis paub. Tu siab, lawv tsis hlub koj, kuv hlub koj. Cas tej zaub nyuj no ntau ntau, no yuav cas na, ntshe nqa qhov no mus ntej xwb cas ne.